O fosi o loto I le fono a malo so. Oi mai u fafina ua I sina fale tonu. Whanoa no, whanoa le loto. Oi mai ua tena tonu mai pe ai le fono. Oi tonu mai pe ane soni e wa e afu ma le toto. Pai o e masilo whanga I atu mua mapule ono. Whanoa no, whanoa le loto. Pai mai ua tena tonu mai pe ai le fono. O fosi o loto I le fono a malo so. Pai mai ua whawhina ua I sina whale tonu. Whanoa no, whanoa le loto. Pai mai ua tena tonu mai pe ai le fono. Oi tonu mai pe ane le soni e wa e afu ma le toto. Pai o e masilo whanga I atu mua pule ono. Whanoa no, whanoa le loto. Pai mai ua tena tonu mai pe ai le fono. I tangi tangi whano. Whai pule mama le toa. Watia I Samoa. Ia tui Palauli New Zealand. Ia mua mua pe ia whanu male au te mai susue a mua. I tangi tangi whano. Whai pule mama le toa. Watia I Samoa. Ia tui Palauli New Zealand. Toi mua mua pe ia whanu male au te mai susue a mua. Ulua'i o umatai
Kaltonu paisi tu reva foi o tari ngale tato po kalame fa maluatu ya ona ole fa moi le so ataya ya ole ala le wo faisi tu ate si mayo taman malo ya be se foi ni sio tato komiti ya ona ole foi no le vai ka taua mo le so ataya we fa maluatu ai ya ona ole tau tu penga ole tau mai ole tato ya we fai pule ya pole tato tofi ya por taman malo ya pole fo o fao ya il tato malo ya o le minister tupe o tato botunu o le tule fa malu o twai fa filo twai pa ya fa tato pua mal mauta ya masi o tato tu malo Palauli no momua tato por kalame le ya fiafi ya fa filo ya tu le fionga ya tu lolo tua ya mese o le lau mo pele I Palauli sifo ua mfai ona pa mai Faafiafia lo tato po ya mese foi o Faafiafia tele na msi mai tumwa le fionga ya rota manusalo lene male company malosi ale Siva afi va pelo tacho mese pa tele mo tato pa moi malo polau malo malanga le pio maleota ya mese o tato o Faafiafia o mfai o tato fe Faafiafia le ya fiafi oa magufoi ile baba yatu le tula ia o na yalo mafanau ale tula malua manchanga se ia pa ia Foailalo ia ole fu mo mawina o tato mafuta patasi le fiafi ia e tato lole umon tawa e tulea ia fa mo mole ama o machocho po e ma o melo leo tau le sumaine ole tato Faafiafiaga ole Tatala ina ai lo tato po ya ole Faafiafiaina tato ele kulisi maulunga I Palauli sifo e Tatala Aloaia e tato fifia le tele ole Palauli no melmua so mas patele a olio mai tato Faafiafiaga o Tatala Aloaia tato fifia Kalau Siva oleh pisah, ya fatalo fatfo ini lau mua ini nea fiafi, lau fionga ini tamaita ini minister, hai masih fo ini tato Uluaia, we mo poto ini yaso, ya ele telemi tala, wa loa wa bela le fala, oleh ahalo le polisi Faafiafia.
ile nei afiafi. O le matau Faafiafiaga mua o viviinga o se ula mua. Ia o viviinga lava e whaamemelo ia ile nei kolis. Ia manuia ne nei po maono fuafuanga uma. Hei, hei! Ia sauni tātou. Sawia.
tu mas pasina po mo ka Siva mai polisi tasi o tato tu malo Palauli Siapo college Malae Siva sa tapelele sungai Faiga ia masa sungai ya Iulai oleh ngafa male mata-mata le tapelele no leusi oleh lamu ni e ia pu foi nei le mafai ona so na ulu se mo Faailalo mo fanua olo malanga le sunga le Faafiafiaga Taulima le sunga ya Tausanga ya oleo tapena na fana ya awasi Faafiafiaga ole lepo Palauli no memo mo tatu malo Faailalo ya lo maila tama matene ole iga le papa Joyo Tolingo le Siva le te pena mau mai Amerika ia mai ala kusi Ia ta mit sila po mo tene oi papa. Malore Faafiafiaga. O por tapena.
E iai le tātou te ne pese sa lau loa I la so le polisese sa alfo le star six. Ia ma sa ma ria lo tulanga sa tutos fulu ai lufu liva le tawa. O te nei le sunga ya chocho. Kia ora na pula vinaka, malo enene taro falama. Before I sing the song, I would like to acknowledge the presence of Your Excellency, the lovely Miss Emily. Ladies and gentlemen, please give a big hand for the Australian High Commissioner, Miss Emily. Thank you very much for participating for tonight's event, as well as the CEO and General Manager of the Western Union and Mexico, Samoa, as well as the presence of our lovely Honorable Muripola Ia Malepa Ia Manmamano Tatum Tumano Iulai Fiafi. This song is especially dedicated to the Australian High Commissioner and her team, as well as to everyone tonight. So please sit back and enjoy.
Thank you very much. Enjoy the rest of the evening and take care of yourself. See you tomorrow. Bye. Jojo mas patrololo mo tato. Yang ni jap. Pa jojo. Ya waises. Jojo. Semeneo la sa mai tato polisi mo lunga pala sifo. Fianga ya lolo ya ma sungai faiaonga. Ma le tape nanga le la Faafiafiaga no le dua. Mai au ni ngalo le tatou afio pot mai le afiafi fahiu le tatou Faafiafiaga le po e le tape nanga matango fie le otalene mali tatou Siva tas ya ole ato ya lo foi le kolisi Faafiafiaga mo tatou le po ia e lo foi esse matoa o Siva e Siva Palauli ia sei faço fi lo ile matou Faafiafiaga so mai tua hey hey Tatala mai Saya dapat tahu macam macam polis. Ya Saudi.
Io invece mi faccio la pompa, sta appena una firta che volissi, Palauli Sipo, io mo poi fate tele su ma il pule ma te mette fe au marito ma pe aonga o le ta appena nga ma to fie le fengo fie. La non io tengo le tanto via il papa, sta appena mai lo tu Faafiafiaga lo lua. So while the beautiful ladies are making their way up on the floor for the performance, just want to acknowledge our finale for tonight will be the highlights of the Siva, one of our sacred traditional dance. So there will be fire dancing tonight on our grounds. Thank you. Tomorrow, when Faafiafiaga mata go fia, ia going to Taulima Malae fiafi.
Foringa mai toi lua tātou Faafiafiaga tasi mai le autagou o Siutu ia mai tasi mai tātou kolisi malosi ia o lenei vaega le afiafi. Whangasolo mai le se tātou Faafiafiaga ia o umi fo le afiafi tātou malolo lelei tae au tātou whamoemoe tele. Toi pala au atu le autagou o Siutu whamole ia angai mai lo mai le se tātou Faafiafiaga i ona soa le markolisi tātou whamae e lo ma tātou Siva afi. Hei hei! Fia ai, fia ai. Siva le ole sole Faiga ina o karandami. I would also like to acknowledge the presence of the operations manager for Fixco Samoa and Western Union, the lovely Lotte and her delegation to Malae. Welcome to the island, girls. Pati pati mai. Wata to malo Palauli. Uluai fiafi. Ladies, are you ready? Yes. All right, bring it on.
for that beautiful performance from the ladies of the daughters of the Ekalesia Sofatasi from Siutu. So this song is called in Samoa, Minoi Minoi Noi, meaning in Samoan, move your body. Move it, move it, move it. So now, ladies and gentlemen, Bahia Tanto Ome Moa, Tanto Faafiaga Mumuli, Ia Maili Tanto Kolisi Manosi. Just, yeah. Yeah. Ole Faafiafiaga muli nei ale kolisi. Ole pesa na muli mana o mai ai male matau Faafiafiaga le na muli mana o mai ai le afionga al minister. Ole ala le o mafai na matau to Faafiafia le nei afiafi. Mama wa ina matau wa manoa. Ia la afionga le ole ato Faafiafia la kolisi. Ia awafo ile mana onga pe ole au mai. Ia Palauli sifo alo mai loa mo na Faafiafiaga muli. Hey hey. Tatala mai tatala mai. Loa pati. Loa pati. Hey hey. Ya savani lo iluma. Malo lava lo sai, malo foi tato Faatoaga le nei afiafi. Tofi.
Manuia, Patai Noa, Manuia Leiko. Tato Pati Mai, Paia na Malae, ia mo Faafiafiaga mo Muni and Tato Polisi. Just want to acknowledge the headmaster for this college is Ulua'i to Ilolo Tuua, and he's one of our members of the committee, steering committee for the district. So I just want to thank you, headmaster, and the lovely staff, and also to the boys and girls of the Tumalo and the district college for participating in beautiful performances tonight. It's making our event more possible and beautiful for our guests tonight. So, ladies and gentlemen, it's our fire dance. It's going to happen outside, so I would like to take everyone outside and to witness the Siva performances on the grounds. Ia tala to paia tato aina, ia mena fa solo to Faafiafiaga, buli ne fiafi tato Siva fatino ino ino tato Malae. Pu e tato wata, wa e tato videos, share ino tato big Faiva, mata mai Siutu malo, fa mo tato to malo Palauli mo. Ia fatalo foi na filma nele pune le Siva ia o selupe Faalele foi o nei tu malo le filma ia leo talene ia malana whanau ia o le Faafiafiaga mo tatou nei po. Mai en Siva ia o toi fai mene tonu tatou mo talene ia o tapena ina tatou malo fiafi. Ia whaoma ia tātou upu, leo tātou mawai, leo tāpena mo whaomoi, i le Taualuga. Hai Robert. Ia, le whai no me le whia mai a leota, i o le leo Sivafi, i o Aloaia ni si o alo ka whanau ti o alua tātou Owa Primary School a Tatala, i o Aloaia ni ki tonu o tātou. O Siva le tama whanau o tātou tumalo, ia mai le whia o Tatala, i o Malae Primary School, para watu na alua, i o le nau tu whatasi le whia mai a leota, i o le wha mai moi. We have our primary school students from the village of Tatala performing for us tonight.
E te pati mai, o Faafiafiaga mata o fie, tato o Siva afi, e nei afi. Ia ai pa solo mai pea e tatai, ia ia whana maiti. Your Excellency Emily, as you can see, you're witnessing the talents within our kids, our youth of Palauli #1. The talent of singing, the talent of dancing, and of course, our sacred fire dance. Beautiful, beautiful. Your Excellency is Emily, the Air Commissioner of Australia. If you have any entertainment or any program in the future, please send us an invitation. Palauli #1 and our fire grounds we're happy to participate. What's up, play videos. Leota Lene is one of our steering committee members, and he is the owner and general manager of Siva in Iulai, for your information. He is our very own from the district of Palauli #1. Ailao Lafumanu, le aga tuna Uluai Tatala, le aga tu patisia la to Faafiaga le nei Faafiafi. Le koe ke uma. Pea no uma. Mai. Toia mai mai tono tato mo tanei, ia tape na ina maftara tina, ia mai kanisiso katasi, isi itu nei na Faafiafi, awa tato na Faailalo, ia ma tato Failelega na Faafiafi. Please make your way back to our tables. The Women's Committee of Siutu has prepared evening tea for everyone. So please make your way to our tables, to your seats for our finale of the evening. Ko tolu ka mai mo o tātou sikui o tātou whanau le repo o tātou
ya tolu la abuli mulu na tatu Faafiafiaga le ala le na patianga yonga ya tolo ma polisi ma una Palauli siko ya fatase ko malu Faalelegapepe le Seleselega ole toi Faafiafiaga pai ima fonga tabu mulu la yonga ni ska ya por fatile mulu ka te Malae Palauli numero 1 ole toi le ngama Faafiafiaga usai foi me faafio mai su mai tala mai o au ya tusa me tatu famai moi ua tu si sile le ngapa tianga alo mo fana o tatu nu ole au tu moni lava o fala lo ino le Faafiafiaga e le po e tambua ai no tatu famai moi tele le aso ataya e ala le i Uluai Seleselega o Uluai fu o Faileleanga leo wa mata me ai no tatu tu malo Palauli numero 1 e ai no tatu o tu o Samoa ya meso le tu mai o le Faiga malo le wa mata me le tu malo le fionga i le minister tupe ia po le fionga po tamal malo le fionga ia mo pola leo le la Faatoaga le aso ata ia so no sku mal lua ia Palauli try mal Faalelegapepe ni tatu o wa fatasi mo le fa mo le aso ata ia ai mo le lepo ia mo le toile nga fa tele se te me lu mo le tato taape ia au mai ale se te me lu mo le tato taape ma tau mai au mai ale fina ngalo lofo le tua ta Iulai ta mua tato Faiga malanga i lu mo le ala wa moni lava le ala o tele so fu e fano ia ta tonu olo vai le tua fatasi mai tatou le feafia folau le langi mama ia tatou to fitapa i le taya mo o le amtanga le o le tatou fa mai moi fa i le aso taya ia o tatou mulu au le ma Faatoaga ai o le talanga o le tatou fa mai moi ala le tatou Siapo tasi le nei fio anga o ma au hina le nei mai nga taua ia e fai sila me labe o le ngausina tasile le fio anga Siutu le atu Samoa o lo nga patia e ala le baenga le o Siapo o le o fai me alo fai le suma le fenenga ya tau sanga mal fatua ma malu o le aftanga tina ma le kalesia i nei o le afionga foi le telefono le kalesia so fatasi le suma ya tau sanga e o le o ma au le me alo fo no lo tatu fatasi ma le tatu ma lo fa lo mia le ne po e ao leo fai me alo fai ala me ke Siutu na skolu kala me ku le ngas e ao ia na e ao leo a sa ni suma ya chocho ia mor fam tala inga tatu malo fa lo mia ile le ya ia se tu mai se patele ia fa mai e tato fa moi le mai yafi we are so happy and it's such a privilege to have Your Excellency Miss Emily with us tonight. So before we have come to the final part of our event, the Women's Committee of Siutu has created this sacred Siapo. And the Women's Committee of Siutu would like to present their gift to the lovely Excellency Emily. As a souvenir for tonight's event, we would like to thank you so much. It's an honor and privilege for our district to have you here with us tonight. We thank you for your presence, and we would also like to see you tomorrow for tomorrow's exhibition. Because it's too far where you're going back to Aloaia, so it's a humble gift from the Women's Committee of Siutu for Your Excellency. So please enjoy the evening tea from our committee.
Ia masalo leo la lofo tato Faafiafiaga ma paia la Palauli. And it's a woman in the tato from my idea. I just like to say a very big Faafiafiaga. It's wonderful to be here with the Honourable Minister Molipola. I feel very honoured and to share this beautiful evening here in Siutu with you all. It's my absolute pleasure to be here. Australia is very proud to be a very close partner for the government of Samoa. So congratulations, Honourable Minister, on this wonderful event. Thank you very much to the Women's Committee for this very beautiful gift. Thank you very much, the Women's Committee of Siutu. I feel very privileged and honoured. Faafiafiaga. Yes, vai se participazione di Malae Fioma, ia ole commissioner lei ia Australia o tanto mafuta ele nei vai Malae Fiafi. Ya, se fasina tala pupu mo tato ti ma fa mai ai tato Fiafi. Hey, Siongi, te wo mal kare le midia de okol maniu ya ariki. Mamma, kiro ere como minka. O free gore me. Oh yeah. Io mamma. Papa ngo pia ariki me umma. Senga lo kangwa o mire balu o. Pai ufa como si. Au ngo am si. Fa fele do na mesa. Ore makakaro ngo am si o le keshi ole ariki. Talofa aliki sono mai. Kokore chiki kele. Vili mai loa e no mas stongi. Aliki wholesale. Kids find any opportunity to smile, and when they smile, so do we. At Colgate, we want every child in Samoa smiling. To all mums out there, encourage good brushing habits early on. It only takes you 2 minutes to teach your child how to brush twice a day for strong, healthy teeth. Come on, mums, it's you first. Start a healthy habit with Colgate today. Brush.